Good day, everyone. Welcome to the NTV, and you are watching NTV News, your source for exclusive news and entertainment. This is Bikash, bringing you today's top stories from India and around the world, and the time is exactly 9:30. The US State Department has approved a potential sale of support services and related equipment for India's Apache attack helicopters and M777D7 ultralight howitzers. The combined value of these deals is estimated to exceed 428 million US dollars. The proposed sale for the Apache helicopters is valued at approximately $198.2 million and includes sustainment support services for the AH-64E Apache. Long-term sustainment support for the M777A2 ultralight howitzers is estimated at around $230 million. According to the State Department, Boeing and Lockheed Martin will be the principal contractors for the Apache support package. BAE Systems will serve as the main contractor for the howitzer support. The State Department detailed that India's request for the Apache helicopters includes sustainment support services, along with US government and contractor engineering, technical and logistics support. This also covers technical data, publications, personnel training, and other program support elements. For the howitzers, the US indicated that the sale would involve non-major defense equipment, including ancillary items, spare parts, repair and return services, training, and technical assistance. Field service representatives, depot capability, and other related logistics and program support are also part of the proposed package. The State Department stated that this proposed sale aligns with US foreign policy and national security objectives. It aims to enhance the strategic relationship between the US and India and bolster the security of a key defense partner, which the US views as a significant contributor to political stability, peace, and economic progress in the Indo-Pacific and South Asia regions. The United Nations Security Council may convene an emergency meeting on Tuesday. This follows a significant increase in international support for a draft resolution concerning the Strait of Hormuz. The resolution, initially proposed by Bahrain and the United States, has reportedly secured the backing of over 129 nations. This marks a substantial rise from approximately 112 co-sponsors just 1 week ago. Somalia and the Democratic Republic of the Congo have recently joined as co-sponsors. Their support is considered noteworthy, as both nations are currently elected members of the UN Security Council, according to the reports. The primary objective of this resolution is to guarantee freedom of navigation through the Strait of Hormuz. It aims to protect international waterways, commercial shipping lanes, and global energy supplies, while underscoring the importance of upholding international law. In addition to Bahrain and the US, Qatar, Saudi Arabia, the United Arab Emirates, and Kuwait are now principal sponsors of the draft resolution. A statement from the US Department of State, quoting US Secretary of State Marco Rubio, asserts that Iran is holding the world's economy hostage. This is attributed to Iran's threats and actions in the Strait of Hormuz, including alleged attempts to close the waterway, attacks on vessels, the deployment of sea mines, and efforts to levy tolls on maritime traffic. A tourist from Tamil Nadu has died following an incident involving 2 elephants at Dubare Elephant Camp yesterday. Officials report the tragedy occurred during the camp's well-known elephant bathing session by the Kaveri River. Tourists had assembled to observe and engage with the elephants. 2 elephants, named Kanchan and Marthanda, reportedly became aggressive and began fighting, causing panic among those present. During the ensuing chaos, 1 elephant is said to have lost its footing and fallen, trapping the tourist underneath. Despite immediate attempts by mahouts and forest staff to manage the animals and provide assistance, the woman sustained fatal injuries. The deceased has been identified as a 33-year-old visitor from Chennai who was at the camp with her family. Her husband and young daughter reportedly sustained minor injuries amid the disturbance. Footage of the incident has since circulated on social media, eliciting shock and concern. The event has also raised questions regarding safety protocols at wildlife tourism locations where close proximity to animals is permitted. Let's take a break. We will be back soon.
নমস্কার আপন কোন মিডিয়া ও এন্টারটেনমেন্ট জগত প্রতি প্যাশনেট ଆପଣଙ୍କୁ ଭିତରେ ଯଦି କଣ୍ଟେଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିବାର କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ କଥା କହିବାର କିମ୍ବା ଡିଜିଟାଲ ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ କାମ କରିବାର ଇଚ୍ଛା ଅଛି ତାହେଲେ ଏହି ସୁଯୋଗ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ମୁଁ କଥା ହେଉଛି ଏନଟିଭି ନିଷ୍କର୍ଷା ବିଷୟରେ ଓଡ଼ିଶାର ଏକ ବିଶ୍ୱସ୍ତ ମିଡିଆ ଚ୍ୟାନେଲ ଯାହା ୟୁଟ୍ୟୁବ ଟେଲିଭିଜନ ଏବଂ ଓଟିଟି ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଦର୍ଶକଙ୍କ ପାଖ ପହଞ୍ଚୁଅଛି ଆମ ଚ୍ୟାନେଲର ହେଡକ୍ୱାର୍ଟର ଅଛି କଟକ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଉ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ଟିମ୍ ଏକ୍ସପ୍ୟାଣ୍ଡ କରୁଛୁ ଆମେ ଏବେ 5ଟି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପୋଜିସନ ପାଇଁ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଖୋଜୁଛୁ ପ୍ରଥମ ଭିଡିଓ ଏଡିଟର ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ ବା ଆଫ୍ଟର ଏଫେକ୍ଟସ୍ ଜାଣୁଥିଲେ ଆପଣ ଆମ ପାଇଁ ପରଫେକ୍ଟ ଦ୍ୱିତୀୟ ଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଜାଇନର ଭିଜୁଆଲ ଷ୍ଟୋରି ଟେଲିଂ ଜାଣୁଥିବା କ୍ରିଏଟିଭ ମାଇଣ୍ଡ ତୃତୀୟ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ମ୍ୟାନେଜର ଡିଜିଟାଲ ଅଡିଏନ୍ସ ବୁଝୁଥିବା ଏବଂ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଗ୍ରୋ କରିପାରୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ଚତୁର୍ଥ କପି ଏଡିଟର କମ୍ ଆଙ୍କର ଯିଏ ଲେଖା ବି ଜାଣନ୍ତି କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ ବି କନଫିଡେଣ୍ଟ ଏବଂ ପଞ୍ଚମ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ କ୍ରିଏଟର ଓ ଆଙ୍କର ନିଜ ଆଇଡିଆ ଦ୍ୱାରା କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ତିଆରି କରି ଅନ୍ କ୍ୟାମେରା ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ କରିପାରୁଥିବା ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟେଡ୍ ବ୍ୟକ୍ତି କ୍ୱାଲିଫିକେସନ ବିଷୟରେ କହିବାକୁ ଗଲେ ଫ୍ରେଶର ହୁଅନ୍ତୁ ବା ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସଡ ଆମ ପାଖରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସ୍ଥାନ ଅଛି ଟେକ୍ନିକାଲ ରୋଲ୍ସ ପାଇଁ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ ବା ଆଫ୍ଟର ଏଫେକ୍ଟସର ନଲେଜ ଦରକାର ଅନ୍ କ୍ୟାମେରା ରୋଲ୍ସ ପାଇଁ କ୍ୟାମେରା ଆଗରେ କାମ କରିବାର ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଏକ ବଡ଼ ଆଡଭାଣ୍ଟେଜ ଭାଷା ବିଷୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଓଡ଼ିଆ ହିନ୍ଦୀ ଓ ଇଂଲିଶ ମଧ୍ୟରୁ ଅତି କମରେ 2ଟି ଭାଷା ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିବା ଦରକାର ଯେଉଁମାନେ ଅଧିକ ଭାଷା ଜାଣନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ପ୍ରାୟୋରିଟି ମିଳିବ ଆବେଦନ କରିବା ଅତ୍ୟନ୍ତ ସହଜ ଆପଣଙ୍କ ରେଜ୍ୟୁମ୍ ଶୋରିଲ୍ ବା ପୋର୍ଟଫୋଲିଓ ପଠାନ୍ତୁ ଆମ ଇମେଲରେ nishkarsha.editor@gmail.com ଅଥବା ସିଧାସଳଖ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ କରନ୍ତୁ 9937619039 বা 7894855662 एनटीवी निष्कर्षा केवल एक चैनल नुहे ଏହା ଏକ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଯେଉଁଠି ଆପଣଙ୍କ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟକୁ ସଠିକ୍ ସୁଯୋଗ ମିଳିବ ଆସନ୍ତୁ ଆମ ଟିମ୍ର ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଂଶ ହୁଅନ୍ତୁ ଆମେ ଆପଣଙ୍କ ସହ କଥା ହେବାକୁ ଅପେକ୍ଷାରତ ଧନ୍ୟବାଦ Welcome once again. Prime Minister Narendra Modi has been conferred with Norway's highest civilian award, the Grand Cross of the Royal Norwegian Order of Merit. The prestigious honor was presented during a special ceremony in Oslo. This award recognizes exceptional contributions to strengthening international relations and cooperation. Prime Minister Modi received the honor from King Harald V at the Royal Palace as part of his current 5-nation diplomatic tour. Following the ceremony, Prime Minister Modi dedicated the award to the people of India, emphasizing it as a symbol of the robust friendship between India and Norway. During his meeting with King Harald V, Prime Minister Modi discussed enhancing bilateral cooperation across sectors including trade, clean energy, innovation, sustainability, and technology. Discussions also focused on expanding business opportunities and reinforcing ties between the two nations. This visit precedes the 3rd India-Nordic Summit in Oslo, where Prime Minister Modi is scheduled to engage with Nordic leaders on critical issues such as green energy, defense, technology, climate cooperation, and economic partnerships. Commercial vehicle drivers in the Delhi NCR region are set to commence a 3-day strike starting May 21st. The drivers are demanding an immediate revision of taxi and auto fares, citing the sharp increase in fuel prices and what they describe as economic exploitation by app-based cab aggregators. A letter submitted by the Chalak Shakti Union to the Delhi Lieutenant Governor, Chief Minister, Transport Minister, and Police Commissioner indicates that this strike aligns with a nationwide protest announced by the All India Motor Transport Congress. The Chalak Shakti Union highlighted that taxi fares in Delhi NCR have remained unchanged for approximately 15 years. This is despite significant hikes in the prices of CNG, petrol, and diesel. The union also pointed to increased costs for vehicle maintenance, insurance, fitness certificates, permits, and other daily necessities. Furthermore, the drivers' organization has accused app-based cab companies, including Ola, Uber, and Rapido, of arbitrary operations and economic exploitation. The union stated app-based companies like Ola, Uber, and Rapido are operating arbitrarily, and drivers in Delhi NCR are becoming victims of serious economic exploitation.
The union has cautioned that if the Delhi government does not address the fare revision promptly, the current agitation could escalate into a broader movement. Officials confirmed that 3 coaches of the Ujjaini Express derailed near Khandgaon on yesterday night. The incident occurred around 9:40 p.m. as the train was being moved to the railway yard. Fortunately, no passengers were on board at the time of the derailment, which happened close to the Yognagri railway station. Railway sources indicated that the accident took place while the train was traversing the yard area. The Ujjaini Express operates between Lakshmibai Nagar in Indore and Yognagri Rishikesh. Investigations suggest the locomotive made contact with a buffer at the end of the shunting line. This collision reportedly caused excessive pressure on the coaches. As a result, one coach was forced off the tracks and another sustained damage in the middle. 3 coaches in total were affected by the incident. Let's take a break. We will be back soon. नमस्कार आपन कोन मीडिया ओ एंटरटेनमेंट जगत प्रति पैशनेट आपन को भितरे जदि कंटेंट क्रिएट करिबारो कैमेरा आगरे कथा कहिबारो किंबा डिजिटल प्लेटफॉर्म रे कामो करिबारो इच्छा अछि ताहेले एही सुजोग आपन को पाई मु कथा हेउची एनटीवी निष्कर्षा विषय रे ओडिसारो एको विश्वस्त मीडिया चैनल जहा यूट्यूब टेलीविजन एवं ओटीटी प्लेटफॉर्म रे लक्ष लक्ष दर्शकों पाखो पहुंचु अछि आम चैनल रो हेडक्वार्टर अछि कटक ओडिसा रे आउ आमे वर्तमान आम टीम एक्सपैंड करूछु आमे एबे 5टी इंपोर्टेंट पोजीशन पाई कैंडिडेट खोजुछु प्रथम वीडियो एडिटर प्रीमियर प्रो बा आफ्टर इफेक्ट्स जानुथिले आपण आम पाई परफेक्ट द्वितीय ग्राफिक डिजाइनर विजुअल स्टोरी टेलिंग जानुथिबा क्रिएटिव माइंड तृतीय सोशल मीडिया मैनेजर डिजिटल ऑडियंस बुझुथिबा एवं प्लेटफॉर्म ग्रो करि पारुथिबा व्यक्ति चतुर्थ कॉपी एडिटर कम एंकर जी लेखा भी जानती कैमेरा आगरे भी कॉन्फिडेंट एवं पंचम कंटेंट क्रिएटर ओ एंकर निजो आइडिया द्वारा कंटेंट तैयारी करी ऑन कैमेरा प्रेजेंट करि पारुथिबा टैलेंटेड व्यक्ति क्वालिफिकेशन विषय रे कहिबाकू गले फ्रेशर हुअंतु बा एक्सपीरियंस्ड आम पाखरे समस्तंको पाई स्थान अछि टेक्निकल रोल्स पाई प्रीमियर प्रो बा आफ्टर इफेक्ट्स रो नॉलेज दरकार ऑन कैमेरा रोल्स पाई कैमेरा आगरे काम करिवार एक्सपीरियंस एको बड़ो एडवांटेज भाषा विषय रे आपणंकु ओडिया हिंदी ओ इंग्लिश मध्यरु अति कमरे 2टी भाषा भल भावरे जानिबा दरकार जेउ माने अधिक भाषा जानंती तांकु प्रायोरिटी मिलिबो आवेदन करिबा अत्यंत सहज आपणंको रेज्यूम शोरील बा पोर्टफोलियो पठांतु आम ईमेल रे nishkarsha.editor@gmail.com अथवा सीधा सड़क व्हाट्सएप करंतु 9937619039 बा 7894855662 एनटीवी निष्कर्षा केवल एक चैनल नुहे एहा एक प्लेटफॉर्म जेउठी आपणको टैलेंट को सठिक सुजोग मिलिबो आसंतु आम टीम रो एक गुरुत्वपूर्ण अंश हुअंतु आमे आपणके आपणको सह कथा हेबाकू अपेक्षारत धन्यवाद Welcome once again. A shocking incident has occurred in Berhampur where a young man was allegedly brutally assaulted with sticks on the road. A video of this public assault is now circulating widely on social media, sparking significant public outrage. The victim's mother has made serious allegations against the attackers. The video captured at the scene shows 2 individuals mercilessly beating the young man in the middle of the road, raising grave concerns about the law and order situation in the area. Police have launched an investigation and are actively searching for the perpetrators. Following the viral spread of the video, widespread concern has been expressed across the region, with residents demanding stringent action against those responsible for this heinous act. आदि मो संगे 3 वर्ष साथे लागिछि मो सानप मलर साथे लागिछि 2023-24 मासे आसला घर पाखको राज मलंतरा दिनेश मोगली आउ तार आशीष आशीष आ पूरा मो घर 25 लोक आसिले आसिक मते अटैक कले मते मो स्वामी नथला कि मो पो नथला मो पो से तोलथिला पुना रे थिला मो छुटी परथिले आ अटैक कले मते गुडसिटी लाकिला
କବାଟ ବାଡିଲା ଗେଟ୍ କବାଟ ବାଡିଲା ତ ଉଠିନି ଯିଲି କହିଲା ତଥାପି ମୁଁ ତାକୁ ଲଢେଇ କରିଛି ମୋ ପୁଅ କିଛି କରିନି ତୋ ପୁଅକୁ ଆଣେ ତୋ ପୁଅକୁ ମୁଁ ମାରିଦେବି ତ ଗୋଟେ ପୁଅ ମରିଛି ତୋ ପୁଅ ମାରିଦେବି ବୋଲି କଣ କଲା ମୋ ପୁଅ ମାରିବ ନା ମୋର ଆଇଫୋନ ଆଉ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ମାଉଜର ଆଉ ଭାବନୀପାଟଣାରେ ମତେ ପୋଲିସ ଆଟାକ୍ କରି ନେଇଛି ଇଏ ଯାଇ କହିଲା ମୁଁ ଇଏ ଜାଣିନି ତୋର ଲିଙ୍କ କିଛି ନାହିଁ ଇଏ ଜାଣିନି ଶୁଣିନି ତାପରେ ମତେ କାହିଁ ହଇରାଣ କରୁଛୁ ଏଇଟା 2024 ମସିହା 25 ମସିହା ଦିଟା ଲାଗିଛି ମୁଁ ବେଙ୍ଗପୁର ଥାନାରେ ଦେଇଥିଲି ଏସପି ସାର୍ ଶ୍ରବଣ ବିବେକ ସାର୍ଙ୍କୁ ଫୋନ ବି କରିଥିଲି ମୋର ସିସି କ୍ୟାମେରା ଫୁଟେଜ ବି ଦେଇଥିଲି ଦେଲାପରେ ସାର୍ ତାଙ୍କୁ ଯାଞ୍ଚ କରିଥିଲେ ସୁଶ୍ରା ମ୍ୟାଡାମ ବି ଯାଞ୍ଚ କରିଥିଲେ ମୋର କେସ୍ ନେଇଥିଲେ ଆମର ବେହେରା ସାର୍ ନେଇଥିଲେ କେସ୍ଟା ତାପରେ ସେ କଣ କଲେ ମତେ ଡାକିଲେ ତାପରେ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ବାହାରୁ କଲି ରାଜ ମଲନ୍ଦରା ଆଉ ତା ନା କଣ ମୋଗଲି ଆଉ ତ ଦିନେଶ ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ହେଇକିରି ମତେ ରାସ୍ତାରୁ ବିକ୍ରମ ପଣ୍ଡାର ପେଟ୍ରୋଲ ଟାଙ୍କି ବିକ୍ରମ ପଣ୍ଡାର ଗଳି ପାଖରେ ମତେ ଉଠେଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ ମୁଁ ତାପରେ ସୁଶ୍ରା ମ୍ୟାଡାମଙ୍କୁ ଫୋନ କରି କହିଲି ମ୍ୟାଡାମ ମତେ ଏମିତି ଅବସ୍ଥା କରୁଛନ୍ତି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଷ୍ଟାଫ୍ ଆସିଲେ ମତେ ଆସି ଦେଖେ ଆଜିର ଏଇଟା ହଉଛି 2 ବର୍ଷ ଘଟଣା ଏଠି ସମୟରେ ଆଜିର ଘଟଣାରେ ମୋ ପିଲା ଏକ୍ଜାମ ଦେଇକି ଆସିଲା ଏକ୍ଜାମ ଆସିଲା ପରେ କହିଲା ମମି ମୁଁ ଟିକେ ଖାଇବାକୁ ଦଉଥିଲି କହିଲା ଖାଇବାକୁ ଦେଇକି ମୋ ବୋଉ ପିଲାର ଆଉ ତାର ମିଶିକି ଯାଇଛନ୍ତି ଆମର ଗିରି ରୋଡ ପାଖରେ ତାକୁ ଅଟକିଲେ ଅଟକି ତ କିଏ ଡାକୁଛି କହି ପଛରୁ ଆଶିଷ ଡାକିଲା ନା ଆଶିଷ ଡାକିଲା ବୋଲେ ଆଙ୍କେ ଲୁଚିକି ସବୁ ପଛନି ଆଉ ଲୁହା ଛଡ ବାଡି ମୁଁ ମୋର ଫୁଟେଜ ବି ଅଛି ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ଏସପି ସାର୍ଙ୍କୁ ଦେଇଛି ସେଥିରେ ପକେଇକି ପିଲାକୁ ଦୁର୍ଦ୍ଦର୍ଶନ ମାରିଛନ୍ତି ଅଣ୍ଡାରେ ମାରିଛନ୍ତି ବାଡିରେ ମାରିଛନ୍ତି ଆଉ ତା ସାଙ୍ଗରେ ମାଉଜ ଫୁଟିଆ ସାଙ୍ଗରେ ଲୋକ ସବୁ ଗହଳି ହେଇଛି ସେଥିରେ ସେ ଉଠି ପଳେଇଛି ମତେ ଛାଟି ଦେଲା ପ୍ରାୟ ତାଙ୍କର ଆମ ଫୁଟେଜ ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ପ୍ରାୟ ହେଇଛନ୍ତି 10 ଜଣ କି 8 ଜଣ ଖଣ୍ଡେ ହେଇଛନ୍ତି ଆଉ ତା ଭିତରେ ସବୁ ଲୁଚିକି ଆଙ୍କର ସୁବର ଛକ ଭିତରେ ଗଳି ସବୁ ଲାଇନରେ ଅଛନ୍ତି ତାପରେ ମୁଁ କହିଲି ତମେ କାହିଁକି ମୋ ପିଲାକୁ ବାରମ୍ବାର କରୁଛ ମତେ ଆସି କହିଲା କଣ ମୋର ବିଜେଡି ପାର୍ଟିର କେ ଅନିଲ ମୋ ପାଖରେ ଅଛି ମୋର କେହି କିଛି କରିପାରିବନି କେ ଅନିଲ ମୋ ପାଖରେ ଅଛି ମୋର କେହି କିଛି କରିପାରିବନି ଆଉ ତୋର ତୁ ବେଙ୍ଗପୁର ଥାନା ଦେ ଟାଉନ ଥାନା ଦେ ତୁ ଯୋଉ ଥାନା ଦେଲେ ମତେ ପଇସାରେ ମୋର ବଳ ଅଛି ମୋର ପାର୍ଟି ବାଜି ବଳ ଅଛି ମୋର କେହି କିଛି କରିପାରିବନି ମୁଁ କହିଲି ଆଇନ ଅଦାଲତ ସମାନ ପାଇଁ ସମସ୍ତ ପାଇଁ ଅଛି ହେଲେ ତୋ ନା ପାଇଁ ଅଛି ନା ତାପରେ ଅନିଲ ଫୋନ କରିକି ଅନିଲକୁ ମୁଁ କହିବି ତୁ ତୋର ଦିନ ଆରମ୍ଭ କରିଦେବି କହିଲା ତ ରଖେଇଦିନି ବରମ୍ପୁରରେ ତୋ ପୁଅକୁ ମୁଁ ମର୍ଡର କଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୋର ବାଇଦା ହେଲା ମୋର 7 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ମୋର ପଳେଇଛି ମୋ 7 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ମତେ ଦେ ବୋଲି ମୁଁ 7 ଲକ୍ଷ ତୋର କୋଉଠୁ ଆଣିବି ଆମେ ତ ଖଟିକି ଖାଉଛୁ ନା ଆମେ କଣ ଏମିତି ପଇସା ବଲା ହେଇଛି ଆମେ କଣ ତତେ ଇଏ କରିବୁ ନା ଯଦି ଟଙ୍କା 7 ଲକ୍ଷ ନ ଦବୁ ତୋ ପୁଅକୁ ଦିନେ ଦିନେ ମର୍ଡର କରିବି ହେଲା ତାପରେ ଏବେ 2 ଦିନ ତଳେ ମଟନ ଆଣିବା ପଠେଇଲି ରବିବାର ଦିନ ପଠେଇଥିଲି ଗଲାବେଳେ କେ ମୋଗଲି ଆଉ ତାର ଅମିତ ବିକୁଛି ଆମିଷ ଯିଏ ବିକୁଛି ସେ ଦୋକାନ ଅମିତ ଦୋକାନ ଆମିଷ ନେବାକୁ ଆସିଲା ପିଲାକୁ ଆଟାକ୍ କଲା ସମୟରେ ସିଏ କଣ କରୁଛି ଦୌଡ଼ି ଘରୁ ପଳେଇଲା ଅନ୍ୟ ଦୋକାନ ମଟନ ଆଣିଲା ଆଜି ଏଇ ଜିନିଷଟା ହେଇଛି ତା ସ୍ତ୍ରୀ କି ମାଡ ହେଇଛି ତାର ହାତ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛି ଗୋଡ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛି ତାକୁ ଧିକା ଉଠା କରୁଛନ୍ତି ତାର ଛାତିରେ ହାତ ମାରିଛନ୍ତି ସବୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ହେଇଛି ବ୍ଲଡ ବାହାରିଛି ସବୁ ପ୍ରକାର ତାକୁ ହେଇଛି ତା ମୁଣ୍ଡକୁ ମାଡ ହେଇଛି ଆଉ ତାର ମାନେ ତାକୁ ଟେକି ନେଇକି ରେପ୍ କରିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କର ସେ ଜିନିଷ କରିଥିଲେ ରେପ୍ କରିବା ପାଇଁ ସିଷ୍ଟମ ଟା କରିଥିଲେ ସେଥିରେ ସେ ପିଲା ମୋ ପୁଅ ଉପରେ ସେ ପଡିକି ଭିଡି ତାକୁ ଜିକେନାର ଭିତରେ ମୋ ପୁଅ ଉପରେ ସେ ପଡିକି ଭିଡି ଧରି ପକେଇଛି ତାକୁ ରେପ୍ କରିବା ପାଇଁ ୱାର୍ନିଂ ଦେଇଥିଲେ। Prime Minister Narendra Modi held a bilateral meeting with Denmark's Prime Minister Mette Frederiksen today, prior to the 3rd India-Nordic Summit. This engagement is part of ongoing efforts to deepen ties with Nordic nations. Previously, Prime Minister Modi met with Finland's Prime Minister Petteri Orpo and Iceland's Prime Minister Katrín Jakobsdóttir. Prime Minister Modi is scheduled to participate in the 3rd India-Nordic Summit in the capital. He will convene with the Prime Ministers of Norway, Denmark, Finland, Iceland and Sweden. Union Agriculture Minister Shivraj Singh Chauhan has made significant statements regarding the agricultural sector. He highlighted concerns over fertilizer availability in the country due to the international situation. Chauhan also addressed the issue of counterfeit pesticides being sold in the market. He assured that strict action will be taken against anyone involved in the black marketing of fertilizers, with no exceptions. These remarks were made during the Eastern Region Agriculture Conference. Furthermore, the Union Agriculture Minister announced the development of a Farmer ID for farmers. This ID will contain comprehensive details about the farmer, including their property, family members, and land holdings. This initiative aims to facilitate quick loan approvals for farmers, potentially within 2 minutes. All states have been advised to expedite the creation of these farmer IDs. Additionally, the minister cautioned about the possibility of deficient rainfall in the coming period. He urged all states to prepare in advance for such eventualities. और इसलिए जो कुछ राज्यों ने भी पहल की, गुजरात में बनाया, यूपी ने बनाया, हमारे वैज्ञानिक बात आ रहे हैं। वैसे ही 1 जून से जो हम तय कर रहे हैं खेत बचाओ अभियान, उसमें हम ये सब चीजें कर सकते हैं। हम आधुनिक टेक्नोलॉजी की जानकारी भी दे सकते हैं, हम योजनाओं की ढंग से जानकारी दे सकते हैं। 1 जून से 15 जून तक सोचा हुआ है। हम
दलहन तिलहन मिशन के बारे में भी बता सकते हैं। तो किसान को जागरूक करने का काम उसमें हो सकता है। तो इन सब विषयों पे जैसा मैंने कहा कि हम चर्चा करके फैसला करें। एक और मैं आग्रह करूंगा, फार्मर आईडी तेजी से अब बनाने का काम चल रहा है। बेहतर काम किया, 82.76% लोगों के फार्मर आईडी बन गए। बिहार में भी 56% के बने, उड़ीसा में भी काम तेजी से चल रहा है, 38.13% के बने। झारखंड और पश्चिम बंगाल में भी शुरू नहीं हुआ फार्मर आईडी का काम, इसलिए इस पे हमको तेजी से काम करना चाहिए। हॉर्टिकल्चर पर विशेष रूप से ध्यान देना। जैसे आज ही आम की किस्मों मुख्यमंत्री जी के साथ हम देखते हुए चले आ रहे थे, तो आनंद आ रहा था, इतनी आम की किस्में उड़ीसा ही में पैदा हो रही है। खरीफ की कॉन्फ्रेंस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस, उसमें भी माननीय सब आमंत्रित है, मंच भी, और आप लोगों को तो आनी है। उसमें फिर हम राष्ट्रीय स्तर पे हमको जो करना है खरीफ की फसल के लिए वो करेंगे। मैं डराने की बात नहीं कर रहा, लेकिन इस बार अल नीनो का भी कुछ प्रभाव रह सकता है, तो उसको भी हमको प्लानिंग करते समय ध्यान में लाना है कि बीच में बारिश कम हो सकती है। तो अभी से हमको प्लान करना पड़ेगा। मई के अंतिम सप्ताह तक शायद और अंदाज ठीक से आएगा। इस बार उस प्रभाव के कारण बारिश अभी पहले आ जाएगी, बीच में गैप हो सकता है। तो हमको प्लानिंग अभी से करनी पड़ेगी कि अगर वैसी परिस्थिति है तो फिर कैसी फसलें हम लगाएं कि जो अगर बारिश पे गैप भी हो तो टिक जाए। इसी आधार पर आप देखिए, रबी फसल में इनपुट असिस्टेंस कई राज्य सरकार नहीं देता है, और हमने एक डिसीजन ले लिया, ज्यादा कोई गुना डबल ना करते और कई गुना ज्यादा करने के लिए जो मिशन पर आप आज काम कर रहे हैं वो तो सफल निश्चित रूप से हमने आज होने जा रहे हैं। आज किसान को बहुत परेशान नहीं है, आज आत्महत्या उड़ीसा में नहीं है, लेकिन सामने देखते हुए डेयरी पेट्रोल इतना ज्यादा बढ़ गया, हम द्वितीय राज्य बन गए देश में। तो इसी आधार पर अभी जो स्टोरेज का कैपेसिटी हमारा नहीं है, और इसी का एक परेशान में आज हम लोग खड़े हैं। इसी आधार पर आज भी हमने कैसे उसको मैनेजमेंट करें, तो केंद्र सरकार ने हमको जितना भी हमारा राइस को लेने के लिए हमने उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। उसे जो राज्य को वहां से एफसीआई तरफ से, केंद्र सरकार तरफ से फिर जा रहा है, वो भी वहां इतना प्रोडक्शन उसी राज्य में भी आज बढ़ गया, जैसे हम केरल में दे देते थे। तो निश्चित रूप से अगले उसको मैनेजमेंट का हम जरूर करेंगे, और हमने भी आज किसानों को क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन में किसी आधार पर करने के लिए किसानों को हमने सचेतन करने जा रहे हैं। Rocking star Yash's upcoming gangster drama, Toxic, a fairy tale for grown-ups, strong audience interest despite the lack of an official revised release date. The entire state of Odisha is experiencing severe heatwave conditions. This situation is consistent across the state, from western regions to the coastal areas. By 7 a.m., the temperatures in urban centers become unbearable, making it difficult for people to even step outside. The intense heat, coupled with high humidity, has disrupted daily life. The prevailing winds from the southwest are contributing to the severity of the heat. The Bhubaneswar Regional Meteorological Center has forecast a further increase in temperatures. The mercury is expected to rise by 3 degrees Celsius across the state in the next 3 days, with temperatures likely to approach 45 degrees Celsius. After a brief respite, severe heat, intense warmth and suffocating humidity have returned to Odisha. The mercury is projected to climb even higher in the coming days. While temperatures have already touched 40 degrees Celsius in 17 cities, Jharsuguda has emerged as the hottest city in the state, recording a temperature of 43.4 degrees Celsius. नमस्ते, मैं डॉक्टर राजश्री, वैज्ञानिक एमसी भुवनेश्वर। दैनिक मौसम परिचर्चा में आप सभी को स्वागत करती हूँ। पिछले 24 घंटों के दौरान ओडिशा के ऊपर 1-2 स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई। सबसे हाईएस्ट रेनफॉल 69 मिलीमीटर सिमलीगुड़ा स्टेशन कोरापुट डिस्ट्रिक्ट से दर्ज की गई है। ओडिशा के ऊपर हाईएस्ट मैक्सिमम टेम्परेचर 43.4 डिग्री सेल्सियस झारसुगुड़ा स्टेशन से दर्ज की गई है। मौसम पूर्वानुमान, अगले 24 घंटों के दौरान ओडिशा के सभी डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, गस्टी सरफेस विंड स्पीड 50-60 kmph के साथ होने की संभावना है। डिस्ट्रिक्ट जैसे सुंदरगढ़, कियोंझर, मयूरभंज, भद्रक, जाजपुर, केंद्रपाड़ा और जगत सिंहपुर डिस्ट्रिक्ट, बालासोर डिस्ट्रिक्ट के 1-2 स्थानों पर
गस्टी सरफेस विंड स्पीड 40-50 kmph के साथ थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। मलकानगिरी, कोरापुट, रायगढ़, गंजाम और गजपति डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर। बाकी फोरकास्ट डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग, गस्टी सरफेस विंड स्पीड 30-40 kmph के साथ होने की संभावना है। 28 मई के लिए दिया गया फोरकास्ट ओडिशा के सभी डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। गस्टी सरफेस विंड स्पीड 50-60 kmph के साथ थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की संभावना है। डिस्ट्रिक्ट जैसे सुंदरगढ़, मयूरभंज, क्योंझर, बालासोर, भद्रक, केंद्रपाड़ा, जगतसिंहपुर, जाजपुर और कटक डिस्ट्रिक्ट के 1-2 स्थानों पर। गस्टी सरफेस विंड स्पीड 40-50 kmph के साथ थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। डिस्ट्रिक्ट जैसे ढेंकानाल, अंगुल, कोस्टल ओडिशा के रिमेनिंग डिस्ट्रिक्ट्स, रायगढ़, कोरापुट, मलकानगिरी, कंधमाल और बौद्ध डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर। बाकी फोरकास्ट डिस्ट्रिक्ट्स के 1-2 स्थानों पर गस्टी सरफेस विंड स्पीड 30-40 kmph के साथ थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की संभावना है। That's all for now. Stay tuned for more updates.